Sóplale, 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 quiero ver. A ver, quiero verte soplando. Eso. Échale, échale ahí, échale ahí. Eso. Acá el niño prendió su juego para quemar basura, dice. Que al niño le gusta mantener aquí limpio, dice. ¿Estás limpiando? ¿Sí? Eso. ¿Está haciendo humo? Ajá, está haciendo humo. Parece un clen. Sí, sí, cuando los clenes se llenen. Que hay un casita de perrito, perrito. Ay, no me meterme. ¿Te vas a meter ahí? ¿Qué estás haciendo? Ya no hay perro. Porque si hay perro te come. Ay, por eso miren allí, Mm, abajo. sí, Ya no hay quien. ya no hay tren. Así estamos. Ya yo le di porque esa madre cuesta 700. Oh. No, dice que estaba desesperado, ¿no? Ah, sí. Ah, está igual, más gordo está. Es que... Y onda, mi gente, pues aquí hemos hecho un trabajo más y venimos a tumbar estos árboles porque la rama estaba ahí enfocado sobre la casa, estaba en peligro, pues si cuando llueve pues puede caer una rama sobre la casa y un accidente. Pues ya aquí terminando casi, aquí lleva el señor que va recogiendo la basura, pues la rama que cayó pues limpio, pues ya el cliente ha quedado pues contento. Pues ahora si llueve, si viene una tormenta, pues él ya no va a tener este problema con la rama. Pues que mira, pasa un alambre ahí lo descolgamos. Si la rama cae, lo va a romper en luz y va a acudir un accidente como este vecino que ahí está, mira, esa rama que está ahí, pues no es una rama, sino es que es un árbol que cayó sobre eso. Aquí hay una cabeza de, quién sabe, mira, me sorprende, eso puede ser de un chivo, un perro, quién sabe, tirado acá, mira. ¡Wow, qué miedo! ¡Hay huesos! Así como le digo, pues aquí está este árbol, pues se cayó. Órale, este árbol absolutamente está cargando la casa. La casa lo está cargando, pero no hay nadie que vive ahí adentro. Pues qué bueno, porque si no, es un susto que da con esto. Así mi raza, pues espero que les guste nuestro video y nos pedimos de un video más con esta. Hasta la próxima.